Tartu rulluisumaraton toimub vähem kui 2 nädala pärast. Kuidas valmistub suve suurimaks rulliürituseks Tartu Inline tiim? No kõigest ma ei oska nüüd rääkida, aga ise plaanin teha selliseid pikemaid ja rahulikumaid treeninguid. Et kuna ikka on valmis minema pikka distantsi sõitma, et see on selline ikkagi nõuab natuke ka vastupidavust, et ei ole ainult see tehnika, et ikka teen ka sellist mahutreeningut ratta peal. Et sellised kuskil 2-tunnised treeningud ja ütleme, et kuskil nii 4 korda nädalas vast rattaga ja siis kuskil 2 treeningut tuleb kuskil uiskude peal siis, et prooviks ikka selle maratondistantsiga ära sõita nagu treeningu mõttes. Kas osalete rulluisumaratoni eelnevalt veel kusagil rullivõistlustel? Nüüd enam ei osale, et põhimõtteliselt nüüd sellel nädalavahetusel oli see Kunda rulluisumaraton, et seal sai nüüd osaletud ja nüüd tulebki Tartu oma ootama jääda. Olete tiimina sellesuvistel üritustel päris edukas olnud, et saavutatud on mitmeid kõrgeid kohti. Milliste plaanide ja ootustega tulete Tartu rulluisumaratonile? No katsume sama edukalt jätkata, nagu praegu on läinud, et teatud vanuseklassis võita ja saavutada kõik annavad maksimumi, saavutada kõrged kohad. Kas tulete sõitma ka Tartu esimest rulluisusprinti? Selline plaan on täitsa olemas, olen kirja pannud ja mitmed teisedki tiimiliikmed on tegelikult ennast kirja pannud ja loodame, et kõik tulevad kohale ja üritus õnnestub. Millised on ootused rulluisusprindi võistlusele? Eelkõige on ootused ikkagi järgmiseks päevaks ennast lahti sõita, tutvuda stardi- ja finišipaigaga ja lihtsalt veeta üks mõnus päev. Milline on Tartu Inline tiimi üleskutse või moto teistele inimestele? No Tartu Inline tiim sai loodud juba eesmärgiga propageerida rulluisutamist, et tulge kõik rulluisutama.